Reb el-Alemînî gelek çêrok bo me di Qur'ana pîroz de yê behs kirî. Gelek ciha de behsê ummetê di berê dikirî, qissetê di pêxembera aleyhimussalatu vesselam Reb el-Alemînî bo me yê vegêrayî. Ev qissetê di hecî gelî bisilmana bo hindê de însan hizra xwe tê de biketin û ders û ibretê jê werbigirîtin. Her wekî Reb el-Alemîn bêjîtin leqed kane fî qesesihim ibretun li ulil elbab ma kane hadîsen yuftera. Reb el-Alemîn bêjîtin van qesesê te de ders û ibret yê hey bi wan kese evêt xudan eqlekê selîm bin. Diristayî tiştî bigehin û bi xwe ders û ibreta jê werbigirin. Û haşa ku ev hindek çîvanok bin û ji dev xwe hatibine çêkirin nexêr, belkî hemî heqîqet in. Herwesa Reb el-Alemîn bêjîtin feqsusil qesasa leallehum yetefekkerun. Pêşte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tu van çêroka bû bêje, tu bi wana vegêre de ew hizra xwe tê de bikin. Gelî bisilmana vê xutbê de banehiya Xwedê dê behsê qissetekê keyn ku Reb el-Alemîn Qur'ana pîroz de behs ketin ew jî qewmê Sebe e. Ev qewmê he ev bajêrê he ku dikefte layê Yemenê. Ev qewmê he Reb el-Alemînî gelek ni'metê mezin gel vê qewmê he kiribûn. Qewmekê tena û rehet bûn û ji hemî ni'meta Reb el-Alemînî bi rizqê wan kiribû. Her wekî Reb el-Alemîn bêjîtin لقد كان لسبأ في مسكنهم آية. Reb el-Alemîn bêjîtin qewmê Sebe'ê de bû hewa ayetek ya heyî. Nîşaneke ser desthilata Reb el-Alemînî ku Reb el-Alemînî ev ni'metê teyê mezin gel vê qewmê hekir bûn. Reb el-Alemîn bêjîtin cennetanî an yemînî ve şîmal. Reb el-Alemînî du bîstan ku yê tijî xêr û bereket layê rastê û çepê yê vê qewmê hebû wana Reb el-Alemînî dabîn kiribûn. Heta dibêjin ev dar û barê te ev bîstanê he hin tijî fêqî û deramet bûn. Eger jinkê zembîlka xwe dana ba ser serê xwe di nav vî bîstanê he re çûba hatba bê ku ew destê xwe bikete fêqî û jê veketin da zembîlka wê tijî fêqî bîtin û da çite mala xwe. Hinde Reb el-Alemînî bereket êxiz bû di nav vî qewmê he de. Hinde Reb el-Alemînî bereketa xwe kiribû di nav vî qewmê he de ku bê ku destê xwe biketê ev jinka he da tijî salka wê û zembîlka wê fêqî bîtin û da çîte mal. Herwesa Reb el-Alemîn bêjîtin kulu min rizqillahî kulu min rizqi rabbikum weşkuru leh. Reb el-Alemînî ev rizqê hev rizqê vane kiribû ku jê bixwin û dibêjîtin ji vê rizqê hev xwin û şukra Reb el-Alemînî bikin. Daimen însan divê ser ni'meta şukra Reb el-Alemînî biketin. Bizanîtin ev ni'metê he quweta wî bo wî nehatine dabînkirin nexêr belkî fezlê Reb el-Alemînî ye. Reb el-Alemîn e bereketê dete însanî û mal û rizqê însanî zêde diketin. Beldetun tayyibetun Reb el-Alemîn bêjtin bajêrekî gelekî xweş bû. Sahabî dibêjin av û hewayê vî beledê he vî bajêrê he gelek yê fênik bû, yê xweş bû, yê saxlem bû. Çi êş û elem Reb el-Alemînî nekiribûne di vî bajêrê he de. Bajêrek bû di nav ni'metê di gelekên mezin de dijiya. Ve Rabbun Gafur, Reb el-Alemîn jî gelek yê bi rehm bû di gel wana gunehê wana digefirandin. Wextê dikevne di gunehê de Reb el-Alemîn bi rehma xwe gunehê wana jî digefirand. Herwesa Reb el-Alemîn timamiya ayetê dibêjîtin ve cealna beynehum ve beynel qura elletî barekna fîha. Herwesa me navbeyna vî bajêrê hekû Sebe e û wextê seferê xwe dikirin û çûne Şamê navbeyna wan de Reb el-Alemîn dibêjîtin me quran zahireten ve qedderna fîha seyr sîru fîha leyaliye ve eyyamen amînîn. Reb el-Alemîn dibêjîtin navbeyna wan de ev sefera heya dîr û dirêj me gund û bajêr danabûn me wesa bereket kiribû di vê erdê he de gund û bajêrê wan nêzîkî êk bûn û hemî avedan bûn. Wextê ew çûne rêkê çûne sefera xwe hewceyê hindê jî nedikir ew zadî û vexwarinê digel xwe rakin belkî li van gundê het rastiyan û bêhna xwe veda û îstiraheta xwe dikir û heta digehiştine Şamê. Ev hemî ji wan ni'meta bûn yê Reb el-Alemînî bi wana musexxer kirî û daye van vê qewmê he. Bes ve Rabbul Alemin çi dibêjîtin dîmayekê dibêjtin fe'eradu. Eva evê qewmê he i'raz kir pişta xwe da Rabbul Alemînî. Pişta xwe da hindê ku şukra Rabbul Alemînî bikin. Pişta xwe da hindê ku belê ev ni'metê te def Rabbul Alemînî ye vêt em îmanê bi vî Rabbê hebînîn û şukra van ni'metê te bikin. Îbadetê Rabbul Alemînî bikin sera van ni'metê te. Pişta xwe da Rabbul Alemînî û vê qewmê he îbadetê xeyrî Rabbul Alemînî dikir. Ev her ew qewme vê Rabbul Alemîn cehekê dî behsê wan diketin ku jinkek bû melîka wan ku dibêjinê Belqîs ku Suleyman aleyhîsselam teyrê xwe digeriya li teyra digeriya gotê kanê ez hudhudî nabînim. Ew vê tê an bû min deng û basekê Gelekê baş bînîtin an dê wî ezab dermiyan dê ser jê kem. Ji nişkekê ve hudhud derdikevîtin û dibêjîtin We cî'tuke mîn sebe'in bînebe'in yeqîn. Min bo te ji Sebe'ê gote Suleyman aleyhîsselam bo te xeberekê yeqînî yê rast û durist min ê înay. Înnî wecedtu imra'eten temlikuhum ve utiyet min kulli şey'in ve leha arşun azîm. Min dît jinkek melika vî qewmê heye û deselatdara vî qewmê heye. Melikeka geleka mezin e û gelek esker û gelek mezinahiya li dev vî qewmê hehey. Wecedtuha ve qewmeha yescudûne lişşemsi min dûnillah. Ku Rabbul Alemînî ev ni'mete hemî digel kiribûn yê dime gotî digel hindê dibêjîtin hudhud min dît yê sicda bo rojê diben yê îbadetê rojê diken ev qewmê he. Yani Rabbul Alemîn ne niyasî vî qewmê he û pişta xwe dabû Rabbul Alemînî. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. رب العالمين بيجيتن ما أفدو بستانت ما بحث كري كو تجي بركت بو في قومها ما بدل فكرن سبب چبي پشتي إعراض كري پشتا خدا رب العالمين ما بيجيتن بوانا بدل فكر هندكو ما توفانك بسروانا داينا خاري کو اف فیضانا بسروانا هاتیا خاري بي سبب هندي صدق بخو چه بو رب العالمين او شيان دابون الوي زماني کو سد چكن و آف پشت راست دیتن رب العالمين بسبب في فیضانها اوی سدهت پقینیتن و وی باجره بن آفت کتن و همی باجره وانا کاول بیتن. اف نعمت رب العالمين دای رب العالمين همی لقلوب واندن و کنن نخوشی. رب العالمين اف نعمت بو نهلان سبب چه بو؟ سبب پشتدانا رب العالمين بو. رب العالمين بیشتن مهندک دارد به قیمت وی بستانی دا چاندن کو همی ره بون کو بجنه دار اراکل ویرشین بو و هر وساس شيء من سدر قليل سدر فقه کی بچی کب داره کی وتتن و گلک یا کم جیبود بیشتن پیوتات یعنی تیرا خال نوان جینت کرد. رب العالمين اف باغ بستان ته تجي بركت بوانا نهلان سبب بأمريوان بو رب العالمين. رب العالمين بيجتن ذلك جزيناهم بما كفروا ما اف جزاء هدوان كستها بسبب كفروان بسبب كفروان كري وبشت خدا رب العالمين رب العالمين اف نعمتها جيستاندن. فقالوا ربنا ابي قومها وقت ما قلتي رب العالمين بوان وصف صناه اخزبكو ناف بينا و سفروانات كل كاروانيت وان چون بو تجارت بو مال پیدا کرنه کو هر گند و گند راستیان و بین خولی ودا اف نعمتها عبدالله وانا نبو چکر دعا کرن ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم. رب العالمين بيجيتن دعا كرن قلت يا ربي تو سفرد ما جيك دير كفان گندو باجيرا جيك دير ككو ادي ام طريقة خدا و گندو باجيرا نبينين. سبحان الله رب العالمين اف نعمته هد گل كري يبدلي وانا نبو حس کرد چن پريكي و زحمت بينن و نخوشي و تلساره که بينن اك بيتا طريقة وان دا اف هاي يبدلي وانا نبو اف نعمة رب العالمين گل كري رب العالمين شد بيجيتن فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. ما أوكلنا پندو عبرت بويت بريوان ما كرنا صعبت بويت بريوان كچانو که امی صعبت وانا ودگرین امی چیرکا وانا ودگرین رب العالمین. او كنا چیرکو پند بويت پشتی وانا تیتن. Ve mezzaqnahum kulle mumezzaq. Rabbul Alemin bêjtin me ew tê birin. Me parçe parçe kirin. Me çit wana nehêla. Ev ni'metê Rabbul Aleminî gel kirî Rabbul Aleminî bu wana nehêlan. İnne fî zâlike le âyâtin li kulli sabbârin şekûr. Ev hada gelî Musulmana ayetek ya hey, nîşanek ya hey bu wê kesê ku yê sabrê bikêşîtin û yê şükra Rabbul Aleminî diketin. Ev kesê hedê di vê qissata he gehîtin û dê bi xwe ders û ibrata jê wergirîtin.